Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Dia pengen nonton bola, TV masih di Pegadaian ini ya. Betah banget TV keluar masuk Pegadaian. Dia perut gue lapar lagi. Malahan kagak ada makanan ringan sekali nih. Dapur isinya garam semua, udah kayak laut. Di luar masih bangun apa kagak ya jam segini? Biasanya mah udah dikelonin dia nih sama nyanya. Coba dah gue telepon dulu. Kali aja banyak makanan di rumahnya. Kalau kata pepatah mah sambil menyelam lolodan air. Ya, dah lah. Ayo nelpon lagi. Pasti mau nonton bola di rumah gua nih. Pasti ujung-ujungnya minta makan dah. Malahan makannya banyak batu bocah. Bisa-bisa habis ini lauk. Semua dihabisin sama dia. Kayak yang udah-udah. Apa sih gua kalau ditelepon dia ini? Buset ya, duer tidur kali ya. Gue telepon kagak diangkat-angkat. Apa pura-pura tidur nih bocah? Biar gua kagak ke rumahnya. Gue teleponin terus sampai besok. Mau main-main kali dia nih sama gua. Halo Er, buset dah, gue teleponin dari tadi kagak diangkat-angkat. Pura-pura mati lu. Duer lagi tidur. Buset dah, ini gue ngomong sama siapa ya? Bedinya duer kali ya? Gue kiloin tuh bibir. Ngapain lu nelpon gua? Lapar lu ya? Jangan berburuk rupa dulu kawan karibku. Jadi bebibir. Maksud gue begini. Gue mau nonton bola, Er. Lu tahu kan, TV gue lagi nginep di Pegadaian. Jadi gue mau numpang nonton bola, Wer, di rumah lu. Lah, emang TV lu belum lu tebusing? Belum, Wer. Dia masih betah banget di Pegadaian. Gue mau tebus, kagak mau TV-nya. Bilang aja, lu gak punya duit buat nebus. Ilmu lu mah, Ing, udah gue tamatin. Jadi bagaimana, Wer? Boleh kagak gue nonton di rumah lu? Tapi anu, Ing, itu TV gue lagi sakit. Buset ya, TV makin segala sakit. Kagak sekalian tuh TV lu impus. Udahlah kawanku, jangan ragu dan jangan bimbang begitu. Ntar gue bawain gorengan dah sama tahu mercon ke rumah lu. Ya udah sini, Ing. Tapi lu bener kan bawa gorengan? Iyalah, Wer, biar nonton bolanya tambah resep ini kita. Yaudah, Ing, kesini buruan, gue lapar. Oke, OTW. Assalamualaikum, Wer, Wer. Waalaikumsalam. Enak toh, Ing. Tumben malam-malam kemari. Iya ini, saya mau numpang makan. Maksud saya mau numpang nonton bolanya. Launya ada itunya. Maksudnya duernya ada itunya. Tuh ada di dalam, lagi nonton sinetron Tersanjung. Ngomong-ngomong, Natoing udah makan? Buset ya, gue ditawarin makan. Kesukaan gue nih mah. Kalau makan mah belum nya. Emang ada launya lagi nanyain makannya? Kebetulan ada gorengan kecoa, sayur ular kobra, sama rendang buaya. Buset, dikira saya manusia primitif kali. Bercanda Natoing. Udah ya masuk. Kalau mau makan minta sama doer aja ya. Soalnya nya belum masak. Buset dah, belum masak lagi nanyain makan. Disuruh makan kompor gas kali gua. Ya udah ya masuk. Mana gorengannya, Ing? Jadi begini, Wer. Tadi kan gua udah beli gorengan. Udah banyak banget gue beli. Pas gue bayar kagak ada kembalian, Wer. Soalnya duit gue cepean, Wer. Ya udah gua kagak jadi beli. Ya adalah, udah gua duga itu mah. Mana punya duit cepean lu? Itu mah akal-akalan lu aja. Kena tipu lagi aja gua. Lagian kagak boleh, Wer, makan gorengan. Tetangga gua no kemarin makan gorengan meninggal, Wer. Lah, emang apa, Ing? Makan gorengannya di kandang singa, Wer. Abis digeragot singa tetangga gua. Ya adalah, Ing. Lagu lu pra banget. Udah kayak beras tebusan. Lapar. Lapar. Apaan, Ing? Kagak, itu kucing lapar, Wer. Wer, lu pernah denger nggak peribahasa tamu adalah raja? Kagak pernah denger gua, Ing. Lu harus tahu, Wer. Kalau di rumah kita ada tamu, layanin dia seperti raja. Siapin makanan yang enak-enak, minuman yang seger-seger, biar berkah, Wer, hidup lu. Kalau tamunya kayak lu mah, Ing, tamu ngabisin. Tetap aja gue tamu, Wer, kudu dilayanin seperti raja, biar berkah hidup lu. Lalu di dapur masih ada apa itu? Kagak ada lauk, Ing. Nya gua agak masak. Kali ada kue-kue kedinginan di kulkas. Ada kue bolu, mau lu? Lah boleh, Wer. Yang penting mah bisa dimakan. Yaudah, gua ambil dulu nih. Nih, Ing, kuenya. Buset dah, lu mau bunuh gua, Wer. Maksudnya, Ing? Ngasih makanan kagak ada minumannya. Ntar kalau gua seret kelolodan, bisa koit gua. Mau lu di penjara atas tindakan pembunuhan berencana. Buset dah, bilang aja minta minum. Pakai segala penjara dibawa-bawa. Nih minumannya nih. Buset, udah habis aja tuh kue. Belum juga 5 detik. Gue baru makan atuh, Wer. No, kucing lu doyan banget kue bolu. Habis sama dia. Yah, adalah malahan kue bolu yang mahal itu harganya. Pantesan enak, Wer. Gigi lu bertanduk. Wer, lu gak ada cita-cita buat taruhan bola apa? Buset, orang mah cita-cita jadi polisi, abri, dokter. Ini cita-cita taruhan bola. Kagak semoga sekali lu, Ing. Habisnya kagak resep banget nonton bola kagak taruhan, Wer. Jadi emosinya kagak dapet, Wer. Sini aja lu, gua pukul biar emosi. Lagian gua gak ada duit, Ing, buat taruhan. Kali gitu, Wer. Gue sih sebagai sahabat cuma ngasih tahu aja kalau nonton bola kagak taruhan kagak enak banget, Wer. Kagak dapet sensasinya. Habisnya kalau gua gak ada duit mau gimana lagi? Biasanya kalau nyanyi naruh duit di bawah kasur, Wer. Lah terus ngapa? Kali gitu lu mau meriksa kasurnya lu, siapa tahu ada duitnya lu di bawah kasur. Kalau kalah habis gue, Ing, diusir dari rumah. Tapi feeling gua mengatakan Argentina menang ini, Wer, 2-1. Yakin banget gua. Lumayan kan kalau menang, duitnya lu jadi nambah. Ntar bangun-bangun nya lu kaget dia, duitnya nambah. Pasti nya lu bangga sebangga-bangganya, Wer, punya anak kayak lu. Wah, ya juga ya, Ing. Yaudah, gua ambil dulu, Ing, duitnya gua. Nah, ini biar duit yang gua kenal. Ya udah cepetan sono. Gope aja, Wer, jangan banyak-banyak. Oke, Ing. Nih, Ing, dapat duitnya. Tapi beneran menang kagak nih? Udah pasti menang, Wer. Soalnya di Argentina ada jagoan gua, Wer. Siapa, Ing? Di Waria. Buset, banci berarti. Emang Argentina lawan apa sih, Ing? Argen lawan Perancis, Wer. Tapi di Perancis ada jagoan gue, Ing. Siapa jagoan lu, Wer? Empe-empe. Buset ya, Mbappe, Wer, Mbappe. Dikira makanan kali, empe-empe. Ayolah, di Waria. Iring terus iring. Kalau perlu wasit lo iring. Buset dah, wasit diiring. Kartu kuning, Ing. Habisnya gedeg banget gua. Dari tadi diserang mulu Argentina. Jagoan mah emang kalah serangan dulu, Ing. Ntar juga lama-lama kebobolan. Buset dah bocah, udah molor aja. Yah dialah, kalah lagi Argentina. Gua pulang dulu deh sebelum Nyanya Duer bangun. Bisa-bisa diyakini gua sama Nyanya Duer kalau tahu duitnya diambil sama Duer. Wer, bangun, Wer. Wer. Ngapanya? Argentina menang ya? Argentina, bibir lu bertanduk. Duitnya mana yang 500.000? Lu yang ambil ya? Iya Nyak, semalam buat taruhan bola. Ceplosan. Buset, taruhan bola. Sejak kapan lu main-main judi? Kagak Nyak. Toingnya yang main judi. Buset, mana Toing? Sial dangkalan buat tuh bocah. Pulang kagak ngomong-ngomong. Lah, TV kita kemana ini? Kok nggak ada? Lah, iya itu. Semalam masih ada Nyak. Yah, adalah Toing ini mah yang ngambil. Rugi dah gua. Ini mah peribahasanya bukan tamu adalah raja, tapi tamu adalah maling. Mulai besok lu tidur kandang ayam. Yah, adalah apes-apes gua apes. Akhirnya bisa nonton TV juga gua. Kapan lagi dapat TV gratis?